Björt. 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 Máttur. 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 Avenue. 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 Umferð. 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 Þótt. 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 Borð. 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 Demantur. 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 Fáir. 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 Ráðgáta. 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 Umslag. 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 Björt. Björt. Máttur. Máttur. Avenue. Avenue. Umferð. Umferð. Þótt. Þótt. Borð. Borð. Demantur. Demantur. Fáir. Fáir. Ráðgáta. Ráðgáta. Umslag. Umslag. Vekkur. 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 Fest. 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 Skýstla. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Undra. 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 Menga. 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 Veðurfar. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Tefja. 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 Varla. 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 Vekkur. Vekkur. Fest. Fest. Skýsla. Skýsla. Jörð. Jörð. Undra. Undra. Menga. Menga. Veðurfar. Veðurfar. Bankaðu á. Bankaðu á. Tefja. Tefja. Varla. Varla. Uppspretta. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Meiða. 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 Telja. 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 Atöp. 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 Fylgja. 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 Nema. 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 Verða. Verða.
Verða. Verða. Flóð. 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 Átak. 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 Uppspretta. Uppspretta. Fyrir utan. Fyrir utan. Meiða. Meiða. Telja. Telja. Athöp. Athöp. Fylgja. Fylgja. Nema. Nema. Verða. Verða. Flóð. Flóð. Átak. Átak. Mikið. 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 Keðja. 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 Þreyttur. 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 Frjósum. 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 Uppskeru. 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 Spilla. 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 Námskeið. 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 Hraður. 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 Raflaða. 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 Stöng. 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 Mikið. Mikið. Keðja. Keðja. Þreyttur.
Þreyttur. Frjósum. Frjósum. Uppskeru. Uppskeru. Spilla. Spilla. Námskeið. Námskeið. Hraður. Hraður. Rafleða. Rafleða. Stöng. Stöng. Ríkisborgari. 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 Halda. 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 Fjórðungur. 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 Leiða. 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 Bókasafn. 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 Sjálfstæði. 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 Einmana. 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 Gröf. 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 Leiðari. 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 Snjallt. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Halda. Halda. Fjórðungur. Fjórðungur. Leiða. Leiða. Bókasafn. Bókasafn. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Einmana. Einmana. Gröf. Gröf. Leiðari. Leiðari. Snjallt. Snjallt.
Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Bátur. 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 Heilsa. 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 Leiðtogafundi. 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 Fyrirgefa. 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 Cross. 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 Ræðu. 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 Vöxtur. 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 Ótrúlegt. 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 Hægur. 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 Ein leið. Ein leið. Bátur. Bátur. Heilsa. Heilsa. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kross. Kross. Ræðu. Ræðu. Vöxtur. Vöxtur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hægur. Hægur. Hefðbundin. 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 Árstíð. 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 Ásamt. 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 Andaðu. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Metra. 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 Sjó. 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 Svipað. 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 Vissulega. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hefðbundin. Hefðbundin. Ástíð. Ástíð. Ásamt. Ásamt. Andaðu. Andaðu. Metra. Metra. Sjó. Sjó. Svipað. Svipað. Vissulega. Vissulega. Í uppnámi. Í uppnámi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. KM. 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 Hestur. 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 Búast. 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 Þungur. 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 Ósk. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Saga. Saga.
Saga. Saga. Efni. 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 Hjarta. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. KM. KM. Hestur. Hestur. Búast. Búast. Þungur. Þungur. Ósk. Ósk. Annað hvort. Annað hvort. Saga. Saga. Efni. Efni. Hjarta. Hjarta. Rödd. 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 Formi. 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 Skíði. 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 Orka. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Kerfi. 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 Tónlistarmaður. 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 Bíta. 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 Blautur. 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 Endurvinna. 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 Rödd. Rödd. Formi. Formi. Skíði.
Skíði. Orka. Orka. Halda áfram. Halda áfram. Kerfi. Kerfi. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Bíta. Bíta. Blautur. Blautur. Endurvinna. Endurvinna. Ytri. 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 Mála. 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 Vestur. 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 Lúa. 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 Skipun. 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 Jarða. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Leiðtogi. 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 Flucht. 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 Moorsteg. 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 Ytri. Ytri. Mála. Mála. Vestur. Vestur. Lúa. Lúa. Skipun. Skipun. Jarða. Jarða. Í gegnum. Í gegnum. Leiðtogi. Leiðtogi. Flucht. Flucht. Múrsteinn. Múrsteinn.
Titel. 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 Heiðursmaður. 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 Brána. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þögn. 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 Uppgötva. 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 Keisari. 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 Slys. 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 Óhreint. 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 Hreyfing. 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 Titill. Titill. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Brána. Brána. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þögn. Þögn. Uppgötva. Uppgötva. Keisari. Keisari. Slys. Slys. Óhreint. Óhreint. Hreyfing. Hreyfing. Fótbolti. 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 Ryðja. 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 Half. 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 Reglulega. Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Banka. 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 Skrýmsli. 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 Draugur. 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 Borga. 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 Kvöldmatur. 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 Breiður. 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 Fótbolti. Fótbolti. Ryðja. Ryðja. Haf. Haf. Reglulega. Reglulega. Banka. Banka. Skrýmsli. Skrýmsli. Draugur. Draugur. Borga. Borga. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Breiður. Breiður. Inni. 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 Framleiða. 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 Vandræði. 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 Dalur. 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 Hvergi. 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 Rigning. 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 Gangstétt. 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 Tví. Tví.
Tví. Tví. Tegund. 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 Baðherbergi. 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 Inni. Inni. Framleiða. Framleiða. Vandræði. Vandræði. Dalur. Dalur. Hvergi. Hvergi. Rigning. Rigning. Gangstétt. Gangstétt. Því. Því. Tegund. Tegund. Baðherbergi. Baðherbergi. Krukku. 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 Bekkjarfélagi. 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 Bjóða. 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 Kostnaður. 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 Rusl. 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 Píramída. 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 Neita. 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 Mannfjöldi. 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 Leikhús. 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 Áhrif. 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 Krukku. Krukku. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Bjóða.
Bjóða. Kostnaður. Kostnaður. Rusl. Rusl. Píramída. Píramída. Neita. Neita. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Leikhús. Leikhús. Áhrif. Áhrif. Reynsla. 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 Skyndilega. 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 Grínisti. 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 Fjársjóður. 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 Skipulag. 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 Blindur. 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 Tungumál. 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 Vindur. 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 Tímaritið. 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 Gjöf. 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 Reynsla. Reynsla. Skyndilega. Skyndilega. Grínisti. Grínisti. Fjársjóður. Fjársjóður. Skipulag. Skipulag. Blindur. Blindur. Tungumál. Tungumál. Vindur. Vindur. Tímaritið. Tímaritið. Gjöf. Gjöf.
Mótmæla. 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 Keyra. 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 Endurnotkun. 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 Kór. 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 Á. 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 Flug. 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 Ennþá. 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 Baka. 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 Höfund. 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 Röð. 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 Mótmæla. Mótmæla. Keyra. Keyra. Endurnotkun. Endurnotkun. Kór. Kór. Á. Á. Flug. Flug. Ennþá. Ennþá. Baka. Baka. Höfund. Höfund. Röð. Röð. Klientur. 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 Prósent. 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 Skáldskapur. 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 Dýrst. Dýrst. Dýrst.
Dýrst. Skófur. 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 Hækka. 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 Vetur. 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 Stigi. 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 Turn. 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 Kenna. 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 Klientur. Klientur. Prósent. Prósent. Skáldskapur. Skáldskapur. Dýrst. Dýrst. Skófur. Skófur. Hækka. Hækka. Vetur. Vetur. Stigi. Stigi. Turn. Turn. Kenna. Kenna. Visku. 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 Byrðast. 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 Gler. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Veski. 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 Skoðun. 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 Milljónir. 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 Munur. Munur.
Munur. Munur. Stríð. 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 Meðlimur. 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 Visku. Visku. Byrðast. Byrðast. Gler. Gler. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Veski. Veski. Skoðun. Skoðun. Milljónir. Milljónir. Munur. Munur. Stríð. Stríð. Meðlimur. Meðlimur. Hótel. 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 Sérstakt. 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 Útsýni. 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 Stutt. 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 Einfalt. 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 Segura. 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 Frí. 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 Umönnun. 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 Tre. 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 Allen. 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 Hótel. Hótel. Sérstakt. Sérstakt. Útsýni.
Útsýni. Stutt. Stutt. Einfalt. Einfalt. Sigra. Sigra. Frí. Frí. Umönnun. Umönnun. Tré. Tré. Alinn. Alinn. Festi. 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 Öld. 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 Hverfa. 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 Átt. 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 Tól. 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 Dýrmætur. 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 Menning. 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 Kex. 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 Heila. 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 Ljúa. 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 Festi. Festi. Öld. Öld. Hverfa. Hverfa. Átt. Átt. Tól. Tól. Dýrmætur. Dýrmætur. Menning. Menning. Kex. Kex. Heila. Heila. Ljúa. Ljúa.
Fatlara. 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 Mataræði. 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 Stormur. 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 Styttu. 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 Skin. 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 Ljótt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Spegill. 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 Mínus. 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 Setningu. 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 Fallara. Fallara. Mataræði. Mataræði. Stormur. Stormur. Styttu. Styttu. Skin. Skin. Ljótt. Ljótt. Í staðinn. Í staðinn. Spegill. Spegill. Mínus. Mínus. Setningu. Setningu. Skipstjóri. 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 Bundin. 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 Þunglindi. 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 Vaskur. Vaskur. Vaskur.
Vaskur. Samskipti. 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 Hált. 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 Brenna. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Hitastig. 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 Til. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Bundin. Bundin. Þunglindi. Þunglindi. Vaskur. Vaskur. Samskipti. Samskipti. Hált. Hált. Brenna. Brenna. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Hitastig. Hitastig. Til. Til. Samfélag. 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 Brút. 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 Byrja. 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 Orsök. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Alþjóðlegt. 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 Fortjald. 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 Fauna. Fauna.
Fána. Fána. Hátíð. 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 Gráðugur. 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 Samfélag. Samfélag. Brútt. Brútt. Byrja. Byrja. Orsök. Orsök. Skammast sín. Skammast sín. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Fortjald. Fortjald. Fána. Fána. Hátíð. Hátíð. Gráðugur. Gráðugur. Sæti. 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 Pennavinur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Erfitt. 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 Mila. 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 Stíl. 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 Útskýra. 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 Leið. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sterkan. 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 Sæti. Sæti. Pennavinur. Pennavinur. Átta sig á.
Átta sig á. Erfitt. Erfitt. Míla. Míla. Stíl. Stíl. Útskýra. Útskýra. Leið. Leið. Nú þegar. Nú þegar. Sterkan. Sterkan. Frelsi. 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 Mynd. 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 Tilraun. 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 Venta. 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 Diva. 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 Höfuðborg. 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 Bráð. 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 Kennari. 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 Kjúklingur. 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 Mæla. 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 Frelsi. Frelsi. Mynd. Mynd. Tilraun. Tilraun. Venta. Venta. Dífa. Dífa. Höfuðborg. Höfuðborg. Bráð. Bráð. Kennari. Kennari. Kjúklingur. Kjúklingur. Mæla. Mæla.
Kvorki. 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 Renum. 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 Ákveða. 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 Keppni. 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 Ýta. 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 Fylla. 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 Hrópa. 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 Hraði. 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 Heiðarleiki. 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 Gras. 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 Hvorki. Hvorki. Renum. Renum. Ákveða. Ákveða. Keppni. Keppni. Ýta. Ýta. Fylla. Fylla. Hrópa. Hrópa. Hraði. Hraði. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Gras. Gras. Alvöru. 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 Hoppa. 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 Norður. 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 Biðja. Biðja. Biðja.
Pedia. Lögfræðingur. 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 Þjófur. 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 Skemmtun. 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 Mistakast. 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 Flugmaður. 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 Vel. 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 Alvöru. Alvöru. Hoppa. Hoppa. Norður. Norður. Biðja. Biðja. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Þjófur. Þjófur. Skemmtun. Skemmtun. Mistakast. Mistakast. Flugmaður. Flugmaður. Vel. Vel. Tapa. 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 Staðreynd. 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 Langt. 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 Vængur. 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 Hliðið. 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 Framtíð. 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 Guð. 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 Sofandi. Sofandi.
Sovandi. Sovandi. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Grár. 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 Tapa. Tapa. Staðreynd. Staðreynd. Langt. Langt. Vængur. Vængur. Hliðið. Hliðið. Framtíð. Framtíð. Guð. Guð. Sofandi. Sofandi. Benda til. Benda til. Grár. Grár. Aðgerð. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Alltaf. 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 Auka. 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 Útlendingur. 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 Fara. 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 Rólegur. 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 Heppni. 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 Flugvél. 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 Manna. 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 Aðgerð. Aðgerð. Skiptast á. Skiptast á. Alltaf.
Alltaf. Auka. Auka. Útlendingur. Útlendingur. Fara. Fara. Rólegur. Rólegur. Heppni. Heppni. Flugvél. Flugvél. Manna. Manna. Borgarstjóri. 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 Beita. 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 Myndarlegur. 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 Kaffihús. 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 Klassískur. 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 Þakk. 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 Elskaðir. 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 Berg. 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 Vinna. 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 Bakari. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Beita. Beita. Myndarlegur. Myndarlegur. Kaffihús. Kaffihús. Klassískur. Klassískur. Þakk. Þakk. Elskaðir. Elskaðir. Berg. Berg. Vinna. Vinna. Bakari. Bakari.
Æðislegt. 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 Bursta. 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 Hlutfall. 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 Flugvöllur. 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 Belti. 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 Sannarlega. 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 Gera. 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 Stela. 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 Hjálm. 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 Fitu. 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 Æðislegt. Æðislegt. Bursta. Bursta. Hlutfall. Hlutfall. Flugvöllur. Flugvöllur. Belti. Belti. Sannarlega. Sannarlega. Gera. Gera. Stela. Stela. Hjálm. Hjálm. Fitu. Fitu. Armur. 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 Gosið. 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 Skrifstofa. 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 Leyfa. Leyfa. Leyfa.
Leifa. Sjúklingur. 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 Aðskilja. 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 Heil. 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 Stöð. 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 Strax. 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 Ford. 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 Armor. Armor. Gosið. Gosið. Skrifstofa. Skrifstofa. Leifa. Leifa. Sjúklingur. Sjúklingur. Aðskilja. Aðskilja. Heil. Heil. Stöð. Stöð. Strax. Strax. Ford. Ford. Skemmtilega. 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 Veltu. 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 Byggir. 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 Þakka. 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 Ski. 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 Skrifborð. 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 Lána. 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 Sérstniðin. Sérstniðin.
Sjastniðin. Sjastniðin. Fjarlægð. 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 Flytjanlegur. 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 Skemmtilega. Skemmtilega. Veltu. Veltu. Byggir. Byggir. Þakka. Þakka. Ský. Ský. Skrifborð. Skrifborð. Lána. Lána. Sjastniðin. Sjastniðin. Fjarlægð. Fjarlægð. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Meðaltal. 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 Hringrás. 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 Hugur. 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 Almennt. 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 Vináttu. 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 Ráðlerkja. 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 Austur. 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 Vísindaleg. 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 Frekar. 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 Tilgangur. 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 Meðaltal. Meðaltal. Hringrás. Hringrás. Hugur.
Hugur. Almennt. Almennt. Vináttu. Vináttu. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Austur. Austur. Vísindaleg. Vísindaleg. Frekar. Frekar. Tilgangur. Tilgangur. Léttvæg. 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 Fullkomin. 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 Mið. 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 Núverandi. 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 Póstkort. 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 Svindla. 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 Fangelsi. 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 Frábær. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Sal. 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 Léttvæg. Léttvæg. Fullkomin. Fullkomin. Mið. Mið. Núverandi. Núverandi. Póstkort. Póstkort. Svindla. Svindla. Fangelsi. Fangelsi. Frábær. Frábær. Íttu á. Íttu á. Sal. Sal.
Tækni. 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 Heimurinn. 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 Byssu. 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 Hæll. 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 Suðurhluta. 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 Blása. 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 Gleðinlegur. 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 Athuga. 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 Vista. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Tækni. Tækni. Heimurinn. Heimurinn. Byssu. Byssu. Hæll. Hæll. Suðurhluta. Suðurhluta. Blása. Blása. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Athuga. Athuga. Vista. Vista. Reyðu fé. Reyðu fé. Trúa. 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 Dagatal. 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 Þjálfari. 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 Verkfall. Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Strönd. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Vegna. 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 Bjarla. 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 Eigandi. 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 Góðgerðarstarf. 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 Trúa. Trúa. Dagatal. Dagatal. Þjálfari. Þjálfari. Verkfall. Verkfall. Strönd. Strönd. Hér að neðan. Hér að neðan. Vegna. Vegna. Bjarla. Bjarla. Eigandi. Eigandi. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Klárt. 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 Hlut. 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 Meðan. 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 Silfur. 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 Sauðfé. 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 Meðal. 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 Aftur. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti.
Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Lest. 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 Dómi. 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 Klárt. Klárt. Hlut. Hlut. Meðan. Meðan. Silfur. Silfur. Sauðfé. Sauðfé. Meðal. Meðal. Aftur. Aftur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Lest. Lest. Dómi. Dómi. Eyðileggja. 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 Píanóleikari. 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 Erlendis. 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 Fagna. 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 Hörmung. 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 Samúð. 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 Síðan. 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 Sími. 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 Enda. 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 Setning. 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 Eyðileggja. Eyðileggja. Píanóleikari. Píanóleikari. Erlendis.
Erlendis. Fagna. Fagna. Hörmung. Hörmung. Samúð. Samúð. Síðan. Síðan. Sími. Sími. Enda. Enda. Setning. Setning. Svæði. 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 Niðurstaða. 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 Ís. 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 Dómari. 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 Álfur. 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 Heiðarlegur. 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 Framkvæma. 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 Þó. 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 Dífa. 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 Flugfélag. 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 Svæði. Svæði. Niðurstaða. Niðurstaða. Ís. Ís. Dómari. Dómari. Álfur. Álfur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Framkvæma. Framkvæma. Þó. Þó. Dífa. Dífa. Flugfélag. Flugfélag.